This is where I wanna be. Hands up, feel the bass in my heart. Give me faith and I will leave. I take the risk 'cause you're never too far. Right now I'm drowning in emotion. Caution flies right out the door. Baby, you're pushing this devotion. I can only ask for more. I can't stop this feeling, baby. Only you can make me come alive. When we're crashing, there's a passion for you. Strašne dobrá vec. Oliver Heldens, Becky Hill, Overdrive z Európy 2 muzika na maximum. Lukášovi som sa nedovolal do Rakúska, nevadí. To je to s tým bazénom, že teda baba ho nechala, keď zistila, že má bazén 2,5 x 3 metre, že teda to naozaj není búhvico, ale v tejto chvíli, halo, si tam? Áno, jasné, často. Dobre, super, Lukáš, Laco, počúvaj, strašne sa mi to pletie. Neskutočné. Laci, prosím ťa, ako to bolo s tebou? Lebo ty si mal babu, ktorá najprv od teba pýtala proste 5 eur, 10 eur, potom 200 eur, potom 300 eur a tak nejakým spôsobom sa to stupňovalo, hej? Áno, No, jasné. čiže ako to bolo? Začali ste spolu chodiť, alebo bývať, alebo žiť? No nie, my sme chodili najprv, boli sme spolu, vieš, ale najprv tie prvé 3 mesiace boli také, že pohode, vieš. Jasne. Ale väčšinou tam, kde robím, a my sme sa stretli tak, že v robote, vieš. A tam, kde robím šoféra, on tam robila v takej výrobni, vieš, tam sme sa stretli. Áno. A vlastne sme upozorňovali na to aj kamaráti, že si s ním dávaj pozor a hento toto. A ja, že však ona nie je taká, nie, že jasne, bol som zamilovaný, bohužiaľ, vieš. Máme mi klapky na očiach, keď sme zamilovaní. Strašne. A tu som to. A že potom sme sa začali 5 eur, 10 eur, že nemám u seba. No tak, že to som vzal, že pohodiť, okej, nie, však povedzme spolu, už skoro pol roka sme tedy už boli spolu, nie? Ja. A potom, že 100, 200, 300 hovorím, potom, že hoppa. A polovička výplaty na ňu. No. Počúvaj, a potom si to ukončil ty, alebo to ukončila ona, pretože si ju prestal dotovať? Tak jasne, že ja. To som bol ja, jasné. Čiže si ju pred nome si povedal, moja, počúvaj, akože investoval som do teba polovicu výplaty každý mesiac a... Čo si mal za to? Aspoň sex bol dobrý? Áno, no to som to nestiažoval, ale... ale stál ťa veľa peňazí. No áno, za 300 to máš proste kompletku niekde v exkluzívnom nočnom klube. Mám taký pocit. Neviem, ako sa hýbu ceny momentálne. Dobre, čiže skončilo to, teraz niekoho máš, si v pohode? Prosím? Že teraz niekoho máš a si v pohode? Nie, teraz nemám nikoho, ale tak to je lepšie podľa mňa teraz momentálne. OK, akože samozrejme je lepšie byť sám, ako niekoho dotovať 200 a 300 eurami každý mesiac možno, alebo každý týždeň. OK, dobre, brácho, ďakujem ti veľmi pekne, zdravím do Galanty, maj pekný večer, ahoj. Pozdrav, dobre, OK. Čau. Kamaráta, čauko. Čaves, pozdravujeme aj kamaráta samozrejme. Ľudia, my si zahráme jednu takú hymnu našej dnešnej debaty o zlatokopkách a zlatokopoch. Myslím, že viete, čo vás čaká. Rytmus, zlatokopky, special clean verzia práve teraz Z2.
ask yourself the question, where are you now? Gotta ask yourself the question, where are you now? Počúvate koncert po koncerte s Jamesom Blantom iba vo Fan Rádiu. Horúce hity na Expresse. Máme to najnovšie. Meghan Trainor, All About the Bass. Hex, indiánske leto. Najviac horúcich hitov počúvate na Expresse. Avicii a Robbie Williams. The Days. Under the tree where the grass don't grow, we made a promise to never get old. You had a chance and you took it on me, and I made a promise that I couldn't keep. Heartbreak all over town, but something flipped like a switch when you came around, and I'm in pieces. Pick me up and put me together. These are the days we've been waiting for. Days like these, who could ask for more? Keep on coming, 'cause we're not done yet. These are the days we won't regret. These are the days we won't forget. These are the days we've been waiting for. Rattle the cage and slam that door, and the lights go out. These are the days we won't regret. These are the days we won't forget. Out on the midnight, the wild ones howl. The last of the lost boys have thrown in the towel. We used to believe we were stars aligned. You made a wish and I fell out of time. Flew, cut through all over town. You made me bleed when I look up and you're not around, but I'm in pieces. Pick me up and put me together. These are the days we've been waiting for. Neither of us knows what's in store. You just roll your window down and place your bets. These are the days we won't regret. These are the days we'll never forget. And these are the days. And these are the days. Rádio Express. Hráme iba hity.
cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Sněhy ti za nechty slíbí a dají víc síly se brát, na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, nutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě nelžou. Zda couvám zpátky a plýtvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem, na lusknutí prstů se začít hned smát. Mít svůj chlebík snad, před sebou davy a přes zkroucená zádaví součástí stát. Ale zpívat, čuplíky líbat a stát na křídlech všech slavíků a vlastně už čas věku přestat se zbytečně ptát, jestli se blíží k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě nelžou. Kam couvám zpátky a plýtvám řádky, co zvou, že už mi doma neotevřou. Počúvam Radio Express. Gratulujeme, máš 2000-ky. No určite. No už sa môžeš tešiť. Ale to fakt? Nerobíme to srandu. Ja som v šoku. Ja tomu neverím. Ale na Stopolčiach